baik-baik itu semua peserta. Dibuka lebar-lebar surat-suaranya. Jangan satu kali buka terus dicoblos. Kalau dia tembus sampai ke sebelah dianggap surat-suaranya tidak sah. Ini sudah berapa kali dikasih tahu, dari kemarin ngerti gak ada yang dirujuk oleh orangnya. Yang jelas di dalam kotak B ya, noblos nomor 1 itu rusak karena dia sudah didiskualifikasi. Jadi yang sah cuma 2, 3, dan 4. Saya bersumpah dan berjanji bahwa saya akan memenuhi tugas dan kewajiban saya sebagai panitia Pilkasis dengan sebaik-baiknya sesuai dengan peraturan perundang-undangan dengan berpedoman pada Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945, bahwa saya dalam menjalankan tugas dan wewenang akan bekerja dengan bersungguh-sungguh, jujur, adil, dan cermat demi suksesnya pemilihan ketua OSIS Wakil, tegaknya demokrasi dan keadilan, serta mengutamakan kepentingan SMP 32 Samarinda daripada kepentingan pribadi atau golongan. Finish. Capek-capek ya ibu tadi jongkok-jongkok. Wali Rohman. Airan Nisa Bulan. Dibuka dulu. Dilipat dulu di dalam situ. Ya, baru keluar. Ada lintang. Hah? Muhammad Rizky Azwanur.
Hitung nak. Dek, nak. Hitung ya. Bantuan berbeda Pak. Jarinya jangan ditandain. Gas. Dibuka macam begini. Di Terawang nak, di Terawang. Ada bolongannya tempat lain apa enggak? Nomor 3. Ini baca begini, nah tutup sini. Jangan terus dulu. Dibalik nomor 3. Baca gitu. Ya, kamu tukang buka. Nomor 3. Tidak ada. Kosong. Nomor 3. Nomor 3 dibalik ke sini ya. Nomor 3. Nomor 3. 3 lagi. 2. Nomor 2. Hitung dulu, suruh hitung betul. Tiga. Lagi. 4. Habis. Ya dijumlahkan nomor 1 berapa? Bukan kasih dua, tadi suaranya yang mana? Kamu masukkan di yang suara sah. Masukkan di rusak aja biar aman. Dirusak aja. Itu seperti itu. Nanti kamu jadi PPS. Berarti semuanya berapa? Selesai. Alhamdulillah. Selesai. Enggak, Bu. Ini buka itu. Kalau kamu langsung situ begitu, yang rusak nggak tahu. Setelah diusung begitu dibuka, saja suratnya. Suratnya. Ya, sisihkan tuh kotaknya tuh, bikinnya. Nanti rekap di sini dulu. Data yang ada di aksen itu tadi 125 yang sudah hadir. Ya, kalau ini 125 betul. Baik. Untuk meja pengunjung. Mana pas belum? 2. Nah, jumlahkan tuh. Total 15. Tulis. 15. Nah, terus bawah tuh dulu. Paling bawah tuh mah dulu. Nah, hitung. 50. 103. 103. Ya. Jangan bikin ibu malu hitungnya, ayo. Nah, jumlahkan. Betul enggak itu? Ini 105 sama ini 120. 20 tuh yang rusak berapa? 5. 200. Ya, sudah betul berarti. 120. Ya. Tuh kamu catat tuh. Warnanya tadi kan ada tuh yang laki-laki warnanya merah. Nah, Tulis di mana, Pak?
Itu yang berat tadi. Makanya reject satu-satu itu. Siapa di sini? Yang mau terus dulu. Yesus itu. Ini yang milih ini aduh. Dia sudah habis salsa. Apaan tuh dengan Rehan ya? Tadi siapa saksinya? Siapa namanya tuh? Cowoknya dua-dua. Apa namanya? Agni Haryati.